إلى الإمام العارف بالله الشيخ ابن عطاء الله رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين والمسلمات والجاهلين والجاهلات بعلومه في الدارين آمين. إلى أن قال: ولذا قال. Kene kadi. Hah? Halaman 37. Komil. Hah? Neng atas. Bâbâ. Tello' dâri bâbâ. Oh, fil hadis. قال رحمه الله تعالى وفي الحديث, bân è dâlem hadis, ما من ساعة, tadâ' dhinèng sèttong sa'at, تأتي, sè dâteng ponapa sa'at, على العبد, attas kabulâ, لا يذكر, sè ta' adzikir, العبد, الله تعالى, dâ' Allah Ta'ala, فيها, neng sa'at, إلا كانت, angèng panèka bâdâ, itu khabarnya. Angèng panèka bâdâ عليه, attas العبد, حسرة وندامة, ponapa panyessalan. حسرة, panyessalan, وندامة, teggessa panyessalan. Dhâddhi tadâ' sè èrasaos sè alèngghi neng sèttong majlis otabâ melewati sa'at-sa'at, kecuali orèng nèka mon ta' adzikir neng majlis ghellâ' bân neng sa'at, mastè orèng nèka dhâggi' menyesal neng arè kiamat, ولو دخل الجنة, sanajjân maso' sowarghâ. Jadi intinya kita begitu masuk sèttong majlis, otabâ kita berada dalam satu saat, satu waktu, jhâ' sampè' ta' adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjân salawat sèttong, istighfar sèttong, satu ayat dari Quran, kita kodhu adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke? Karena napa? Karena setiap waktu dan nafas yang kita keluar masukkan ini, ini wajib disertai zikir ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib artinya sebuah keharusan secara adab. Bânnè wajib secara hukum fikih, tapi secara adab ini kita harus keluar masuknya zikir dari badan kita, nafas nèka, keluar masuk nafas nèka harus disertai zikir mestinya secara adab ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويقال, bân èdhâbuwâghi, إن العبد, saongghuna kabulâ neng arè kiamat, يوم القيامة, arè kiamat, تعرض, panèka èadhebbhâghi, dihadapkan, عليه, atas العبد, ساعاته, ponapa bânnya'-bânnya' waktona abet. Jadi nanti waktu yang kita telah lalui di dunia, itu nanti akan dihadapkan. Kalau istilah sekarang akan ditayang, akan ditayangkan. Jadi film-film, video-video yang sudah malaikat rekam itu akan divideokan, apa, diputar nanti. Apa diputar? Wah, ya Rahim. Nah. تعرض عليه ساعاته في اليوم والليل, saarè bân samalem. فيراها, mangkana nèngalè abet, هذا ساعاته, nèngalè, carètana, خزائن, dâ' bânnya'-bânnya', napa nyamana, tempat-tempat penyimpanan. Tempat penyimpanan, napa nyamana? Maksudnya kan lemari lagi. مثقوبة, sè èpabâris, 24 خزانة, 24 penyimpanan, tempat penyimpanan. 24 tempat penyimpanan, فيرى, mangkana nèngalè abet, كل خزانة, dâ' sabbhân tempat penyimpanan. Nèngalè napa? نعيما, dâ'. Nèngalè نعيما, dâ' nè'mat. ولذة, bân kenyamanan, keenakan. جزاء, halè dhâddhi bâlessan. Nè'mat bân kenyamanan ghellâ', جزاء, halè dhâddhi bâlessan. Arèya dhâddhi bâlessan lima ka'dinto bhârâng kana sè bâdâ abet, audha'a panèka nètèpaghi abet dâ' emma. Nètèpaghi melalui amal-amal soleh, fi tilkal khizanati, neng ka'dissa tempat penyimpanan, nyatana emma minal a'malis shalihat, dari banyak-banyak amal sè soleh. Wallati lam ya'mal fiha, wallati dhinèng sa'at, lam ya'mal, sè ta' ngalakonè abet fiha neng sa'at, syai'an, dâ' sèttong-sèttong, yaraha, panèka nèngalè abet, ha, dâ' khizanah, farighatan, dâ' kosong. Ha, dâ' khizanah kosong, adâ' ponapa. Karna bâkto ghellâ' tè, ta' èyessè ponapa. Dhâddhi bâkto ghellâ' kodhu jhâ' pakosong dâri amal-amal soleh. Carana kosong. Fayatahassaru, maka menyesal pasèra al-abd. Wa yandamu, bân teggessa menyesal pasèra abet. Haitsu la yanfa'u, sakèrana ta' manfaat dâ' al-abet. An-nadamu, ponapa penyesalan. Adâ' ghunana. La menyesal apa adâ' ghunana, ghi. Jhân neng Madhurâ, tadâ' tabun bettès bâdâ, ya. Ya. Ta' la kabbhi tabun bettès bâdâ, Bu. Torè la nyarè. Tabun bettès sè bâdâ adâ', bâ' nemmo. Adâ'. Artèna kasta mesti kasta, Ibu. Kita kasta, kasta ya. Tsumma yulqa alaihi ridha was-sukun. Kèng narèma ghânjhârân tempat amal ghellâ' possa bân ghânjhârân bân kanyamanan bân nè'mat. Tsumma yulqa alaihi ar-ridha. Mangka ètèba'aghi attas abet ar-ridha, ponapa ridha, was-sukunu, bân katennangan. Tennang, ta' gelisah. Karna ngatèla' tempat-tempat penyimpanan ghânjhârân nèka la possa. Pon, ngallè perbagan mangkèn. Ma ahbabta syai'an min umurid dunya illa kunta lahu abdan. Ma ahbabta, ta' lebur sampèyan. Manafe, kunta jhâ' manafe, ibu di bâdâ istisna, polana gitu. Ma ahbabta, ta' lebur sampèyan, syai'an, sèttong-sèttong, min umurid dunya, dari urusan-urusan dunia. Lebur kenapa, saos? Lebur ka en-maènan, lebur ka bola, lebur ka bal, lebur ka voli, lebur ka sapè, lebur ka mobil. Illa kunta abdan, nangèng bâdâ sampèyan, lahu ka'dinto ma, apa ka'dinto syai'an, ya. Lahu ka'dinto syai'an, abdan panèka budak. Sampèyan malebur ka sapè, sampèyan budhâna sapè. Ghi napa ghi? Lebur ka jhârân, budhâna jhârân. Lebur ka mano', budhâna mano'. Tana kusoro bân mano'. Langsung mano' ghellâ' Oke. Lebur ka sapè, èsosso', èsosso'. Langsung sapè ghellâ'. Mon bâlâ sapèna pècet bân arè. Teppa' adzan Allahu Akbar, hayya 'alas shalah, bâdâ è kandhângnga mècet sapè. Bhunten, Pak, nèka. Teppa' adzan nèka orèng sè lebur ka sapè nèka, bâdâ è kandhângnga mècet sapè. Cetto', cetto'. Lebur ka sella', kabulân sella'. Lebur ta' lang-lang, ten ela' èsoro lebur, kèng jhâ' sabâ' kinton. Jhâ' maso'. Lebur ka binè bhâghus, jhâ' èsoroan polè. Kèng jhâ' sabâ' bâl matè mon apa jhâ'. Wah. Iki, wah, iyâ, kana' buto, wah, binèna bâdâ neng dinna' apa ngopo. Nah, nèka kabulân binè nèka. Li'anna mahabbataka lisy-syai' taqtadhi inqiyadaka lahu. Li'anna mahabbataka, karena saongghuna lebur sampèyan lisy-syai' dâ' bhârâng-bhârâng. Bhârâng-bhârâng mutlak napa saos? Taqtadhi. Ta' ghânèka, bânnè non. Taqtadhi, panèka anekka'aghi. Ponapa mahabbataka lisy-syai', inqiyadaka, nekka'aghi inqiyadaka dâ' tundhun sampèyan lahu dâ' syai'. Mastè tundhu' ka bhârâng ghânèka. Ta' osa soro. Ta' osa pènta. Oke. Wa syiddata alaqatika bihi, bân dâ' bângedda hubunganna sampèyan. Dâ' bângedda nyantol sampèyan bihi kalaban syai'. Dâri bânged nyantol, bânged komunikatif kalaban syai' ghânèka, mangkana makè abhâjâng, enga' ka ghânèka. Enga' ka bârâng sè èkalebur ghânèka. Sè semestèna kodhu kèngèng, nèka èkaloppaè, tertotop bân bârâng ghânèka. Oke, naudzubillah. Wa alla tabghi bihi badalan, bân ta' nyoprè sampèyan. Bihi. Wa alla tabghi, bân ta' nyoprè sampèyan bihi kalabân syai' badalan dâ' ghântè. Jhâ' paèghântèna ta' endâ'. Mara kakè sè bârâng sè èkalebur jhâ' èghântèna bârâng laèn, ta' bisa. Mungkin bâli larang kadhâng ta' bisa. Jhâ' la bârâng la kadhung lebur. Kama qila, kadhi bârâng qila sè èdhâbuwâghi ma, hubbuka lisyai'i yu'mi wa yusimmu. Wa yusim, asamma yusimmu. Wa yusimmu. Hubbuka, dhinèng lebur sampèyan lisyai' dâ' bârâng-bârâng. Yu'mi, panèka mabuta syai'. Mon lebur orèng lakè' ka orèng binè', tekka' la sombing èro la kadhung cinta, nèka ta' bisa èpèngo' ghâllu. Yu'mi, buta bhâkal rèya. Ta' peddhâng jhâ' sombing. Ta' peddhâng. Wa yusim, bân matèngèl. Mangkana nasèhatè bhâghus, ya engko' makè dâ' remma engko'. Mon ta' jârèya ta' abinè. Jhâ' sè binè' makè dâ' remma engko', mon ta' jârèya ta' alakè. Ya, yu'mi, ya. Wa hadza ma'na isti'badihi laka. Wa hadza, dhinèng panèka dhâbu, ma'na isti'badihi laka panèka artèna memperbudak syai' laka dâ' sampèyan. Ma'na isti'badihi laka panèka artèna atau ma'nana memperbudak syai' dâ' sampèyan. Neng maqalah laèn, "Man ahabba syai'an kana 'abdan lahu." "Man ahabba syai'an kana 'abdan lahu." Fa in ahbabta ghairallah, mangka lamon lebur sampèyan, cinta sampèyan, ghairallahi, dâ' laènna Allah, faqad ista'badaka dzalikal ghair, maka ongghu-ongghu memperbudak dâ' sampèyan, dzalikal ghairu, ponapa ka'dissa laènna Allah. Dhâddhi artèna napa? Orèng kita ollè lebur, ta' èlarang, kèng jhâ' sampè' ponapa-nyapana melebihi daripada lebur bân ka Allah bân ka Rasulullah. Karena dhâggi' bilâ abâ' nèka lebur ka sèttong bhârâng terlalu, nèka bilâ sèttong bâkto ècabut bân Allah, nèka kadhâng-kadhâng pas aberontak. Aberontak ka Allah, ta' narèma, ta' sabbhâr, cè-mocè bân samacemma. Mangkana ponapa sè nè'mat sè èparèngaghi bân Allah dâ' kita, nèka pas sadar dâ' abâ' nèka. Jhâ' kassèra dhâddhi kèng ènjhâman. Ènjhâman. Sewaktu-waktu yang punya nikmat itu punya hak untuk mengambil dan mencabut kapan saja dan di mana saja secara spontan dan kilat. Dhâddhi, abâ' bilâ nè'mat, nèka kodhu sèttong asokkor, nomor dua, andi' ponapa nyamana, bâdâ tempat, ruang, bilâ nè'mat ècabut, dâremma ko' harus bersikap. Nèka mestinya sebelum ècabut nèka. Sebelum ècabut. Nèka kodhu siap, Pak. Maka jhâ' kènto, fa in ahbabta ghairallah, maka lamon lebur sampèyan dâ' laènna Allah, faqad ista'badaka dzalikal ghair. Maka ongghu-ongghu memperbudak dâ' sampèyan dzalikal ghairu, ponapa ka'dissa laènna Allah. Ka'inan ma kana, panèka bâdâ, panèka bângèt bâdâ, kana bâdâ ponapa dzalikal ghair. Ma ghellâ' nèka nyamana ta'kidun lil kasrah. Ma zaidatun ta'kidun lil kathrah. Oke. Ini, ponapa saos sè bâdâ, man kana bâdâ dzalikal ghaib. Apa itu orang, apa itu binatang, apa itu harta, apa itu fulus, uang, apa itu mobil, itu namanya kainan ma. Pasti kalau kita cinta, kalau itu pasti kita diperbudak oleh itu. Sadar atau tidak, merasa atau tidak, pasti kita diperbudak oleh barang selain Allah itu menurut kadar mahabbahnya. Marhaba. Marhaba. Kalau mahabbahnya terlalu tinggi, 100%, maka memperbudaknya selain Allah itu 100%. Kalau mahabbahnya 50%, maka memperbudaknya barang itu 150%, dan seterusnya, menurut kadar-kadarnya. Qal. Ay la yardha bidzalik, ay la yardha bidzalika. Ay wa huwa la yuhibbu. Wa huwa la yuhibbu an taqula. Wa huwa, halè dhinèng Allah. Halè dhinèng Allah. La yuhibbu panèka ta' lebur, ta' senneng Allah. An takuna, bâdâ sampèyan, abdan panèka budak, li ghairihi, ka andi' laèn Allah. Asal kalam nèka abdan kadâ', makana lèsèpa macana. An takuna, dâ' bâdâ sampèyan, abdan panèka budak, li ghairihi, ka andi' laèn Allah. Dhâddhi Allah ta' senneng mon sampèyan dhâddhi budak salaènna Allah. Jhâ' sampèyan budak Allah. Kabulâna Allah ma' dhâddhiyâ budak sapè. Sapè ghellâ' ta' andi' akal, pas sampèyan ghi' ghâbây budak sapè. Nèka termasuk fi asyaddil jahli, ya. Banget budhuna manossa. Sapè ghâbây jroghân. Ai la yardha bidzalik, tegese ta' ridho Allah bidzalika bân ka'dissa abdan, kaunuka abdan li ghairihi. Ai la yardha, tegese ta' ridho Allah bidzalika bân ka'dissa kaunuka abdan li ghairihi. Wa fil hadis, bân dalam hadis. Hadis menyebutkan, ta'isa abdud dinar. Calaka' pasèra kabulâna dinar. Calaka' pasèra kabulâna pèssè dinar. Kullu dinarin fahuwa dzahabun. Wa kullu dirhamin fahuwa fiddatun. Nèka istilah. Jadi tiap-tiap bâdâ oca' pèssè dinar, nèka pasti dari emas. Kalau ada perkataan dirham itu pasti perak. Paham ya? Waz zaujah. Nèka Nabi nèka. Ta'isa abdud dirham waz zaujah. Calaka' pasèra kabulâna pèssè dirham. Waz zaujah bân binè. Nah, saya tanya, kabulâna binè. Ollè lebur ka binè, mon jhâ' la sara. Jhâ' mon ta' lebur, pas tèbâka'an binè. Eh? Patè' ka polong tèdung. Tapi ngoping, lo ka kantor gitu. Sè maksod, bâdâ bâtes, malah, Pak. Bâdâ bâtes sè lebur, bâdâ bâtes sè atur. Secara persentase, persentase sè parlo berempat. Lebur ka Allah bân lebur ka laènna Allah. Nèka jhâ' sampè' malebbi. Ya, malebbi lebur ka Allah. Wal khamisah, bân khamisah. Khamisah nèka jubah sè è dâlemma èssè kapas. Ataupun mangkèn seppon. Dhâddhi, tèngghi kuwi lembu nèka. Ya, oleh sè anu kapas è dâlem. Untuk oleh nèka khamisah nèka. Jadi, sebuah pakaian, jubah, sè dâlem ghellâ' bâdâ èssèna kapas. Dhâddhi, angghuyna lembu. Lembu. Ta'isa wa intakasa. Calaka' pasèra abdud dirham, wa intakasa bân terbalik pasèra abdud dirham. Terbalik. Terbalik kok, yakni terjerungep maksudnya. Terjerungep. Terjerungep, ya. Pokoknya mun terjerungep kan terbalik. Cèthak bâdâ è bâbâ, soko bâdâ è attas. Nèka terbalik atau terjerungep. Wa qala Junaid bân adhâbu sè Imam Junaid. Ya, bukan adhâbu Junaid. pakar sufi, pakar tasawuf, "Innaka lan takuna 'alal haqiqati lahu 'abdan, wa syai'un mimma dunahu laka mustariqqun." Innaka, sampon sampèyan, lan takuna, panèka ta' bhâkal bâdâ sampèyan, 'abdan, panèka kabulâ, 'alal haqiqati, ing attas sanyatana, lahu, kaanḍi' Allah. Asal kalam panèka. Balik. Innaka, sampon sampèyan, lan takun, panèka ta' bhâkal bâdâ attas sanyatana kaanḍi' Allah, 'abdan, panèka kabulâ, wa syai'un, halè dhinèng bhârâng-bhârâng sè bâdâ neng sekitar kita, mimma, nyatana dhâri bhârâng, dunahu, salaèn Allah, laka, dâ' sampèyan, mustariqqun, panèka memperbudak. Dhâddhi, mon kaulâ sampèyan ghi' dapat diperbudak salaèn Allah, kita ta' bisa dhâddhi kabulâ Allah secara hakikat. Kalabân artè laèn, sampè' matè ghellâ' ta' kèra dâpa' ka hakikat. Mon abâ' nèka ghi' dapat diperbudak sesuatu selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk mon pegawai diperbudak atasannya. Sampai-sampai kadang-kadang ka atasannya lebih tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngghi, ngghi. Begitu ada perintah dari atasannya, walaupun itu tidak benar, maka harus diikuti. Sementara Allah sebab budi. Itu artinya orang masih diperbudak selain Allah. Dan sampai mati orang sing nèka ta' dâpa' hakikat itu. Kadang itu, "Wa syai'un mimma dunahu laka mustariqqun," memperbudak. "Wa innaka," bân saongghuna sampèyan, "lan tasila," panèka ta' bhâkal dâpa', "ila sharihil hurriyati," dâ' jellassa kamardhika'an. Dâ' jellassa kamardhika'an, "wa alaika," bân panèka attas sampèyan, "baqiyatun," dhinèng sisa-sisa, "baqiyatun," ya, dhinèng sisa-sisa min huquqi ubudiyatihi, dhâri bânnya'-bânnya' hakka kakabulâ'ân, kakabulâ'ân, ya. Min huquqi ubudiyatihi, dhâri hak-hak kakabulâ'ânna sayyid, arujuk ka sayyid ghânèka. Baqiyatun, titik. Nah, mulai ta' sambung. Mon kalèro pas sambung ghânèka. Baqiyatul muqatabi pas sala macam. Dhâddhi bacana, "Wa innaka lan tasila ila sharihil hurriyati wa alaika min huquqi ubudiyatihi baqiyatun." Wa alaika, bân panèka sampèyan dhâri hak-hak kakabulâ'ânna sayyid, ubudiyana sayyid, baqiyatun, dhinèng sisa-sisa, rè-karè. Dhâddhi, ca' Madhurâna, mon budak mukatab, èakad kitabah, majâr nyècèl kamardhika'anna ka sayyid, mon ghi' bâdâna sisa-sisa cècèlan tekka'a sadinar, saropiya, 2 ropiya, nèka ghi' budak. Ghi' anyama budak. Dhâddhi, mon ca' Madhurâna rèng ka sahabâ', mon abâ' nèka ghi' ngabulâ kalaènna Allah Ta'ala. Atè. Nèka ghi' anyama budak bhâreng kan kita hanya kabulâ'ân, termasuk budak mukatab. Al-mukatabu 'abdun ma baqiya 'alaihi dirhamun. Al-mukatabu, dhinèng budak mukatab, yakni budak sè majâr nyècèl ka sayyidda, 'abdun panèka anyama budak, ma baqiya, salama akarè, salama akarè, 'alaihi atas 'abdun, dirhamun, ponapa sadirham. Dhâddhi, mon ghi' ta' lunas sanajjhân sadirham, ka sayyidda cara bhidhâ nèka ghi' anyama budak, ghi' ta' anyama orèng pon. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, "La tanfa'uhu ta'atuka." Ta' amanfaat dâ' Allah ponapa ta'at sampèyan. La sojud sampèyan samalem, jhâ' jâgâ sakalè. Ta' amanfaat ka Allah. Ta' ngontongaghi ka Allah. Sojud ibadah ta'at kaulâ sampèyan ka kepentingan kaulâ sampèyan bânnè Allah. Allah Ta'ala ta' bhuto dâ' sojud kaulâ sampèyan. Ta' bhuto dâ' ta'at kaulâ sampèyan. Yâ, ghu bhuto, ghi. Allah Ta'ala totop, ta' solat, ma'. Allah Ta'ala sembhâ nèka ta' ontongngaghi. Allah Ta'ala orèng sadhunnya ta' nyembhâ kabbhi makhluk, ta' modarat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi justru abâ' nèka sè nyembhâ ka Allah nèka kepentingan kita sadhâjâ, Pak. Ana mè' ta' bhuto dâ' Allah Ta'ala sampèyan, ta' manfaat, li'annahu ghaniyyun 'anil 'alamin wa a'malihim. Karna songghuna Allah panèka dzat sè soghi, dzat sè ta' bhuto, 'anil 'alamin, dâri bânnya'-bânnya' orèng alam kabbhi, wa a'malihim, bân dâri bânnya'-bânnya' amalla alamin, ta' bhuto. Wa la tadurruhu ma'siyatuka, bân ta' bahaya'aghi dâ' Allah ponapa ma'siyat sampèyan. Lepas sadhunnya orèng ama'siyat kabbhi sabhârâng ka Allah. Ta' kèra bahaya'aghi ka Allah Ta'ala. Anapa? Litanazzuhihi. Tanazzaha yatanazzahu tanazzuhan. Litanazzuhihi ta'ala, karana bersèna Allah Ta'ala, soccèna Allah Ta'ala, an ayyasila, dâri dâpa', ilaihi, dâ' Allah Ta'ala, makruhun, ponapa bhârâng sè ta' èkasennengngè, min khalqihi, dâri makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, Allah Ta'ala ta' kèra bahaya, karna Allah Ta'ala bersè dâri sadhâjâ ancaman dâri makhluk pasèra saos. Wa innama amaraka bi hadhihi du'a, angèng pèssèna marènta Allah dâ' sampèyan. Wa innama amaraka, bân pèssèna marènta Allah dâ' sampèyan, bi hadhihi, kalabân panèka ta'at, ai ta'at, tegghâs ta'at, wa nahaka an hadhihi, bân nyegghâ Allah dâ' sampèyan, an hadhihi, dâri panèka ma'siyat, ail ma'siyat, tegghâs ma'siyat, lima ya'udu alaika, karana bhârâng, ya'udu sè bhâkal abâli ma, lima karana bhârâng ya'udu sè bhâkal abâli ma alaika dâ' sampèyan. Apa ma ya? Minal manafi'i, dâri bânnya'-bânnya' manfaat, wal masalihi, bân bânnya'-bânnya' maslahat. Minal manafi'i, dâri bânnya'-bânnya' manfaat, wal masalihi, bân bânnya'-bânnya' maslahat. Kemma bèt, kemma bèt. Apa sakè'? Ini bânnèyan. Minal manafi'i, dâri bânnya' manfaat, wal masalih, fid daraini, neng dhunnya akhèrat. Neng dhunnya akhèrat. Wa dzalika sabilut tafaddul. Wa dzalika ala sabilit tafaddul minhu. Wa dzalik, dhinèng ka'dissa', ma ya'udu alaika. Dhâddhi bân Allah Ta'ala orèng ghellâ' èberri' maslahat, èberri' nyaman, èberri' nikmat, èberri' sowarga, ala sabilit tafaddul minhu. Panèka atas jhâlân anugerah dâri Allah. Bânnè wajib. Atas jhâlân anugerah dâri Allah, la ala wajhil ijab. Bânnè atas bentuk awajibaghi. Bânnè atas bentuk èwajibaghi, awajibaghi atas Allah. Bânnè. Yu'adzibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Yarhamu man yasha wa yu'adzibu liman yasha. Kasokan Allah. Cuma secara logika, bilâ ghellâ' orèng alako saè, nèka biyasana Allah Ta'ala nèser. Mon alako jhubâ', biyasana Allah Ta'ala nyèksa. Kenapa? "Wa ma rabbuka bidzallamin lil abid." Dhâsarra. Tadâ' Pangèran sampèyan panèka dhât sè nganèyajâ bân abdhina. Dhâddhi, mon orèng saè, ta' kèra bâles jhubâ', nèka intinya. Orèng jhubâ' bâdâ kadhâng sè bâles saè, karna Allah Ta'ala rahmatta rajâ. Ya Allah Ta'ala èsapora. Karna sè nyamana ghellâ' orèng ponapa? Orèng jhubâ' èbâles saè è budina sapora, bânnè nganèyajâ Allah Ta'ala, kan? Ta' nganèyajâ. Tapè Allah Ta'ala menampakkan rahmatta sè bâgi dâ' kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yazidu fi izzihi iqbalu man. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Qala al-Jami' rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana muslimin wa muslimat, wal awlad wal banat wal dzurriyyat. Ya Allah, amin. Amin. Ila an qala, halaman 53. Halaman 53. Neng dhâbu Ayatul Kursi. Bhender, ngghi? Pangandikan dhâbu Ayatul Kursi. Dhinèng Ayat Kursi, sabâta panèka tettep fiha neng Ayatul Kursi, minal mazaya, dhâri bânnya'-bânnya' keistimewaan. Mazaya jamak taksir, sementara jumuk maziyatun, maziyatani, mazaya. Fa'ala. Ponapa sè tettep? Annaha sèttong. Ponapa saongghuna Ayat Kursi? Nèka fa'ila sabata. Sabata annaha. Ponapa saongghuna Ayat Kursi? Sayyidatu ayil Qur'an. Panèka ghustèna bânnya'-bânnya' ayat Qur'an. Ayun, nèka ayun jamak taksir. Ayatun mufrad. Ayatun, ayatani, ayun. Af'alun. Ayun. Jamak taksir di lafaz ayatun. Ya. Sayyidatu ayil Qur'ani, panèka ghustèna bânnya'-bânnya' ayat Qur'an, min qaulihi, dhâri dhâbuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai'in sanamun." Panèka kaanḍi' sabbhân bhârâng-bhârâng sanamun dhinèng gulgul. Ponok, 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 ponok. Gulgul ponok sè bâḍâ è lè'èrra sapè kèsa. Ngghi. Mon bâḍâ sapè lakè' ghântheng aḍâ' ponok kan ta' ghâghâr. Ngghi. Bâḍâ bhârâng mon jhâ' aḍâ' ponok ta' ghâghâr. Wa anna sanamal Qur'an Suratul Baqarah. Bân saongghuna ponoknya Al-Qur'an, yakni bun attassa Suratul Baqarah, panèka Surat Baqarah. Wa fiha, bân panèka neng Suratul Baqarah, ayatun, dhinèng ayat, hiya, sè dhinèng ayat, sayyidatu ayil Qur'an, panèka ghustèna bânnya'-bânnya' ayat Qur'an. Ayatul Kursi, nyatana ayat, apa, ropana ayat Kursi. Rawahu Tirmidzi. Wa hiya, dhinèng Ayatul Kursi, annaha, panèka saongghuna Ayatul Kursi, a'dhamu ayatin, panèka lebbi agung ayat, fil Qur'ani, sè neng Al-Qur'an. Rawahul Imamu Ahmadu an Ubayyin marfu'an. Mangkana mon mara bâjâng, jhâ' pernah toba maca ayat Kursi. Oke. Mara bâjâng, jhâ' toba maca ayat Kursi. Bahkan bâḍâ riwayat sè èsebbhuttaghi neng kitab Ad-Dalalatu 'Alallah, tulisan Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, beliau menyebutkan, è ka'dissa', beliau meriwayatkan bahwa beliau mengatakan, Sayyidina Khidir adhâbu, katanya beliau, Qala Sayyiduna Khidir, Nabiullah Khidir alaihissalam, adhâbu beliau, "Sa'altu 24 nabiyyan an syai'in ya'manul abdu bihi min salabil iman." Atanya kaulâ, jâwâbbhâ Nabi Khidir, ḍâ' 24.000 nabbhi. Dhâddhi sèttong nabbhi. Jadi beliau itu, nyèpon Syekh Abdul Wahab Sya'rani, atanya kaulâ ḍâ' 24.000 nabbhi tentang bhârâng-bhârâng sè bisa maaman imanna orèng nèka ta' ècabut ḍâri bâdânna. Falam yujib syai'an. Falam yujib wahidun syai'an. Maka salah satu dari mereka, 24.000 nèka, tadâ' ajâwâb. Tadâ' ajâwâb. Hatta ijtama'tu bi nabiyina, sampè' kaulâ akompol apangghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasa'altuhu anhu. Maka tanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adhâbu Nabi, "Ponapa jâwâbbhâ Nabi Khidir, Nabi Muhammad, sè bisa bâcaan wiridan bisa masalamet kaimanan orèng ta' ècabut bân Allah Ta'ala?" Nabi Muhammad jâwâb, "Mangkèn Nabi Khidir kaulâ ghi' atanya ka Jibril." Tanya ka Jibril sampè' apangghi, "Jibril, ponapa kon-lalakon amal sè bisa masalamet manossa ècabut imanna ḍâri bâdânna sabellun matè?" Mangkèn Muhammad kaulâ ghi' atanya ka Allah. Atanya ka Allah Jibril, "Ya Allah, Nabi Muhammad atanya dâ' ajunan, "Ponapa kon-lalakon sè bisa masalamet orèng nèka ta' ècabut imanna dâri bhâdhânna?" Allah Ta'ala adhâbu, "Sèttong, bân mara abhâjâng soro maca ayat kursi. Terrossaghi sampè' ayat, 'Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun,' sampè', paham? 'Fansurna 'alal qaumil kafirin.' Sampè' kèsa. Marè nèka terrossaghi, 'Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu,' sampè' apa? Bighairi hisab. Bânnè, ayat laèn bisa. Syahidallahu annahu sampè' inna dina indallahil Islam, qulillahumma malikal mulki ila akhirih sampè' bighairi hisab. Pas terrossaghi qul sèttong, ayat qul apa? Falaq sèttong, Nas sèttong, Fatihah sakalèyan. Lah panèka Muhammad, anu, Khidir, Nabi Khidir, sè bisa nyalamettaghi orèng dâri ècabut imanna dâri bhâdhânna. Nèka riwayat Nabi Khidir sè èpadâpa' sareng Syekh Abdullah Asy-Sya'rani, wallahu a'lam, sè jelas kaulâ mangkè adâ' sanadda. Sahih, wallahu a'lam, sè penting nèka riwayat nèka dâri orèng-orèng ulama sè berkompeten dalam bidangnya. Kabar orangnya, punya otoritatif dalam bidangnya. Yang penting kita percaya sudah, kita amalkan. Ini kitab penjelasan disebutkan dalam kitab Bujairimi Iqna' juz 1. Menukil dari Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dari kitab beliau namanya Ad-Dalalah ala Allah. Ad-Dalalatu ala Allah nama kitabnya. Jadi, ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan nèka kawirid. Alhamdulillah, kaulâ dhibi' semenjak kecil dulu, jaga lebih wiridan kaulâ kan nèka pon. Sampè' Ayat Kursi, Amanar Rasulu, bân sebelum bâdâ tambâ'ân, juga sampè' bighairi hisab, sampè' Qul Hu, Falaq, Nas, Fatihah. Mon ternyata bâkto marè abhâjâng sibuk, ghântè'è dhâggi' qadhâ'è bilâ sempat. Jhâ' sampè' tobâng. Demi thubutul Islam fi arwahina wa qulubina. Demi tetep Islam dalam jiwa kita dan hati kita semua. Ngalakonè tèngghi sampèyan, ghi? Ngalakonè tèngghi? Nèka termasuk wiridan sè populer, pon nèka. Cuma kadang orèng nèka terlalu pandâ'. Kadang ta' maca ayat kursi lekkanan. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Subhanallah, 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 subhanallah. Aja. Mon ta' wirid marè abhâjâng, awirid bilâ polè kaulâ sampèyan. Èngghi, kan? Mon ta' wirid ta' dzikir ka Allah secara normal, awirid bilâ polè kaulâ sampèyan. Jhâ' neng laèn bhâjâng nèka la sibuk malolo. Sibuk bân samacemma. Dhâddhi neng marè bhâjâng, sempatkan diri kita beberapa menit untuk baca wiridan-wiridan secara istiqomah. Oke? Nèka, insyaallah. Pon, nomor 3, annaha mustamilatun al ismil azam. Annaha saongghuna Ayatul Kursi panèka mencakup atas asmana Allah sè azam. Rawahu Tirmidzi, an Asma marfu'an. Dhâddhi, sèra orèng sè terro adu'a ngamallaghi Ismul Azam, ghi maca Ayat Kursi ghânèka, panèka la bâdâ Asma Allahil Azam ghânèka. La bâdâ Ismullahil Azam neng Ayat Kursi ghânèka. Wa hiya, dhinèng Ayatul Kursi, hisnun, panèka benteng. Hasinun, sè kowat. Wa hiya, dhinèng Ayatul Kursi, hisnun, panèka benteng, hasinun, sè kowat. Kama kadhiyâ katerrang ka kadhiyâ bhârâng. Sabata sè teptep, dzalik ponapa ka'dhissa' dhâbu hisnun hasinun, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, adhâbu Abi Hurairah, "Wakkalani, nogasaghi dâ' kaulâ, nogasaghi dâ' kaulâ Rasulullah, pasèra Rasulullah sallam, bi hifdzi zakati Ramadan, kalabân ajâgâ zakat Ramadan." Dhâddhi, kaulâ jhâman Abu Hurairah, sèttong tempo ètugas kaangghuy ajâgâ dhunnya zakat fitrah Ramadan. Coba kita malèng jâgâ. Fa atani, teppa' kaulâ jâgâ tèng malemma. Fa atani, mangka dâteng dâ' kaulâ. Atin, pasèra orèng sè dâteng. Atin, qadin, ramin, padâ. Ata ya'ti, faja'ala mangka amolaè atin, fi'il suru', dâri tana kata. Faja'ala mangka amolaè pasèra atèn yahthu panèka nyao, nyao, nyao. Nyao pasèra atèn, tanpa idin, tanpa dârem. Ay yatanawalu tegessa mondhut atèn. Yatanawalu mondhut atèn minat tha'am dâri dhâ'ârân ghellâ'. Fa akhadtuhu mangka negghu' kaulâ dâ' atèn. Serrèng nyao tanpa idin, tegghu' bi' kaulâ tana. Sambi kancang kaulâ ka atèn ghânèka. Fa qultu wa qultu bân ngoca' kaulâ, "La arfa'annaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." La arfa'annaka, yaktè ngalaporraghina ongghu kaulâ dâ' sampèyan. Nun taukid. La arfa'annaka, yaktè ngalaporraghina ongghu kaulâ dâ' sampèyan, ila Rasulillah, dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awas, laporraghina sampèyan kaulâ ka Rasulullah. Faqala mangka ngoca' pasèra atèn. Atèn nèka sèra? Sètan ghânèka. Sètan sè aropa orèng. Nèka ghi' sabâna Rasulullah, sètan la bângal ngèco' ghânèka. Nah, boleh masalah kita nèka. Nah, sabâna Rasulullah. Sè possa bân nur nubuwah bâkto kassa'. Bhidhâna nur nubuwah, sètan berani mengganggu umat Islam, mengganggu zakat umat Islam, mencuri zakat umat Islam. Ngoca' sètan ghellâ' atèn, "Dâ'ni nèngghâl sampèyan dâ' kaulâ, ocol kaulâ, ocol kaulâ, ocol. Dâ'ni nèngghâl sampèyan dâ' kaulâ, fa inni muhtajun, karna songghuna kaulâ panèka hajat." Panèka orèng sè hajat. Wa alayya iyalun, bân panèka attas kaulâ dhinèng bânnya'-bânnya' kaluwarga. Fa inni muhtajun wa alayya iyalun. Wa li hajatun syadidatun. Bân panèka nèka kaulâ dhinèng hajat sè bângèt. Ta' langkong napa ocol kaulâ. Kaulâ nèka orèng sè hajat, tor kaulâ nèka andi' kaluwarga bânnya'. Ngghi. Bân kaulâ andi' hajat sè bângèt nèka. Ta' tèga Abu Hurairah, fa khallaitu, maka aleppas kaulâ. Fa khallaitu, maka aleppas kaulâ. Khalla yukhalli takhliyah. Fa khallaitu, maka aleppas kaulâ anhu dâri atèn. Leppas bi' kaulâ. Fa asbahtu, maka kaulâ, kaulâ. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka adhâbu sallam, langsung jhân Nabi adhâbu. Kaulâ ta' por-laporan, ghi, langsung beliau nanya langsung. "Ya Aba Hurairah, eh Aba Hurairah, ma fa'ala asirukal barihata?" Ma dâ' ponapa? Maf'ul muqaddam. Ma dâ' ponapa fa'ala ngalakowan asiruka pasèra kancana sampèyan? Golonganna sampèyan al-barihata malemma. Apa sè èlakonè kancana malem? Kancana ghâllu, ghi. Sohib. Qultu mator kaulâ, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, syaka hajatan syadidatan." Mamadul, ya, mamadul pasèra atèn, otabâ asir, mamadul pasèra atèn, hajatan, dâ' hajat, syadidatan, sè bângèt, wa iyalan, bân bânnya'-bânnya' kaluwarga. Farahimtuhu, maka nèser kaulâ dâ' atèn, wa khallaitu sabilahu, bân ngaleppas kaulâ sabilahu dâ' jhâlân atèn. Ta' ètahan, èleppas. Faqala, maka dhâbu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ama enga-enga, innahu saongghuna atèn, qad kadzdzabaka, panèka ongghu ghendhâk atèn dâ' sampèyan." Qad kadzdzabaka bitakhfif. Mon bâca tasydid sala. Sè bhender, masyaallah, barakallah. Barakallah. Tafadhal. Ama enga-enga, innahu saongghuna atèn, qad kadzdzabaka, panèka ongghu ghendhâk atèn dâ' sampèyan. Enga' Abu Hurairah ghendhâk ka kakè Abu Hurairah. Nakal, jhâ' ta' kèra ngajhi, jhâ' kemudian. Wa sayaudu, bân bhâkal abâli atèn. Wa lagghu' abâli polè, ya Abu Hurairah. Wa yadzkuru Abu Hurairah, bân nyebbhut Abu Hurairah, annahu, dâ' saongghuna atèn, ada panèka abâli atèn, marratain, du kalè. Wa fis tsalitsati, bân sè kapèng tello' polè. Qala lahu, adhâbu pasèra atèn, lahu dâ' Abu Hurairah. Sè kapèng tello' ghânèka, ghi' ta' leppas. Adhâjâ neng hadis laèn, kor leppas Abu Hurairah, kaulâ sampèyan è bârâ'na duwâ'. Mala ta' entar kaulâ sabhârângan. Da'ni u'allimuka kalimatin. Ngaleppes sampèyan, nèngghâl sampèyan dâ' kaulâ kalimatin. U'allimuka, u'allimka, maka ngajhârna kaulâ dâ' sampèyan. Jazm, jawab amar. Da'ni u'allimka kalimatin. Nèngghâl sampèyan dâ' kaulâ, maka ngajhârna kaulâ dâ' sampèyan kalimatin, dâ' bânnya' kalimat. Yanfa'ukallahu, sè aparèng manfaat sampèyan bâdâ Allah, biha kalaban kalimatin. Mangkèn Abu Hurairah ocol ghulâ. Kor ghulâ èocol bi' sampèyan, ghulâ èajhâr duwâ' bi' ghulâ sampèyan. Bisa aman di kita ini. Qultu, mator kaulâ, ngoca' kaulâ, "Wa ma hiya, wa ma dini, ponapa hiya dini kalimatin?" Qala, adhâbu pasèra atin, ngoca' pasèra atin, sètan ghellâ'. Atin nèka sètan. "Idza awaita ila firasyika faqra ayatal kursi." Nèka, sètan tokang ma' bân mo-èlmo, bânnè karo tokang maca. "Idza awaita," tatkala akarep sampèyan, berlindung sampèyan, akarep sampèyan, "ila firasyika," dâ' ka tèdungnga sampèyan, ya'ni akarep tèdungnga. "Faqra ayatal kursi." Mangka maca sampèyan ayat kursi, "Fa innahu," maka sangkona kalakowan, dhing sampèyan maca ayat kursi, "la yazala," panèka ta' bu-ambu, senantiasa, "alaika," atas sampèyan, "hafidhun," pasèra orèng sè ajâgâ. Malaèkat sè ajâgâ. Bâdâ malaèkat, teman. Pasèra malaèkat sè ajâgâ. "Wa la yaqrabuka syaitanun," bân ta' bhâkal nyemma' dâ' sampèyan syaitanun, pasèra sètan, "hatta tusbiha," sampè' manjheng sobbhu sampèyan samalem ghâliyâ. Kor maca ayat kursi. Nèka sè ngoca' sèra? Sètan. Ka Abu Hurairah. Ka seorang sahabat. Èburu bân sètan. Subhanallah. Walamma akhbara Abu Hurairah, bân saamponna ngabhârraghi pasèra Abu Hurairah Rasulullah, dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, maka adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahu, dâ' Abu Hurairah. Qala sallallahu alaihi wasallam lahu. Nèka sè bhender. Ama enga'-enga', anna innahu saongghuna atin. Atin, sè dâteng ghellâ' ya'ni sètan. Sadaqaka, sadaqaka, panèka bhenderraghi dâ' sampèyan. Wa huwa alaihi sètan, atin, kadzubun, panèka bângèt ghendhâk. Tanya Rasulullah dhâbu, "Ta'lamu, bâ' onèng sampèyan?" Ai, ata'lamu? Buang hamzah ya, sip. "Ta'lamu, bâ' onèng sampèyan, man tukhatibu mundhu salasa layal?" Man, dâ' pasèra tukhatibu adhâbu sampèyan, mundhu salasi layalin, kabit tello malem, iyâ. Ya Aba Hurairah, tao kakè Abu Hurairah, sapa sè abhânta ka kakè jâ kabit tello malem, iyâ? Qultu, mator kaulâ, "La, bhunten, kaulâ ta' onèng Rasulullah, pas, ya, sè pentèng kaulâ onèng nèka orèng." Qala, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka syaitonun." Dhinèng ka'dissa' atin orèng sè dâteng ghellâ', syaitonun, panèka sètan. Rawahul Bukhari, nyata Bukhari, ana hadis ghellâ' sahih. Nèka faidana ayat kursi. Wa qala, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anha, tentang ayat kursi, anha, tentang ayat kursi, "Man qara'a dubura kulli shalatin," man, sapa orèng, qara'a, sè maca, man, dubura, wara'a, padâ. Dhâddhi riwayat ghellâ' bâdâ dubura, bâdâ wara'a. Man qara'a dubura kulli shalatin, man qara'a wara'a kulli shalatin. Padâ. Sapa-sapa maca orèng neng budina sabbhân sholat, ya'ni samarèna sabbhân sholat. Maca ayat kursi, dâ' ayat kursi, lam yamna'hu, maka ta' nyegghâ man, min dukhulil jannati, dâri maso' sowarghâ, illa an yamut, angèng ta' matè pasèra man. Tafsiran dâri ghuru kaulâ, Sayyid Muhammad Al-Maliki, beliau dhâbu, "Taqdiruhu illa adamul maut." Beliau nafsir begitu. Jadi tafsirannya beliau menafsirkan, "Lam yamna'hu min dukhulil jannati illa adamul maut." Ta' bisa nyegghâ orèng ghellâ' dâ' maso' sowarghâ, artinya pasti maso' sowarghâ kecuali ta' matè. Ca' Madhurâna neng kessa? Mon ghi' odi' ta' kèra maso'. Sapa-sapa orèng maca ayat kursi sabbhân mara abhâjâng, maka dia pasti masuk surga kecuali dia ta' matè. Karena syarat orèng maso' sowarghâ kodhu matè ghâllu. Sabbhân maso' sowarghâ matè ghâllu. Kabhuru. Kabhuru to, eh? Kabhuru ka sowarghâ. Matè rèki. Hah? Mon kabhuru. Iyâ. Dhâddhi tafsir nèka illa adamul maut. Nèka. Rawahu Ibnu Mardawayh wa ghairuh. Pon, nèka marè Al-Kursi, mangkèn ngalè ka laèn. Dhâddhi Al-Kursi nèka betul-betul, ponapa nyamana, ajaib. Termasuk ghellâ' sè bisa nahan iman dâri abâ' tècabu' nèka sè cè' pentingnga ghellâ' ghellâ'. Maka beberapa jam ya sampai sih. Assalamualaikum. Terkait kelakuan ayat kursi, kan bâdâ jhughân sebagian ayat-ayat sè laèn ka'dinto ampon biyasa bâdâ anggheppan masyarakat ka'dinto kadhiyâ manabi terlalu banyak maos ayat kursi ka'dinto èkapanas, rejhekkè èkaceppet, èkatarapas. Bâdâ anggheppan sè ka'dinto, ya, dari masyarakat. Nèka termasuk anggheppan namanya khurafat, ya. Khurafat itu adalah buatan-buatan yang disebabkan su'dzon, ya, su'dzon, su'dzon. Tidak ada dasar. Oke, jadi kembali ke niat, Pak Ustaz. Innamal a'malu binniyat. Wiridan, bacaan, nèka tergantung niat. Mon niat jhubâ', insyaallah, efeknya jhubâ'. Tapè mon niat saè, niat ibadah ka Allah, niat lebur ka Al-Qur'an, lebur ka Rasulullah, lebur ka insyaallah, enten. Adâ' ibadah nèka èkapanas. Nah, adâ' ibadah èkapanas. Sè bisa nyebabke panas, niat jhubâ'. Niat jhubâ'. Conto, orèng ghellâ' awirid, sadhâjâ terro ngabrek, kan jhubâ' ghânèka. Jhubâ' ta' kowat sinting ghânèka. Iyâ, jhâ' terro ngabrek. Jhâ' mano' kabur pènter kabbhi ngabrek. Nah, enten ta' molja mano'. Mungkin bhidhâ ka ngabrek. Kalau ajhâlânna yaèng, jhuko' mènè kalau ajhâlân yaèng, bahkan kennengngan neng yaèng ta' matè aon-taon. Enten ta' molja bâkto. Jhuko' kakè nèghuring. Nah, apa pallon? Ta' pallon. Dhâddhi niyatta saè. Bânnya' orèng sinting karena jhubâ' nè, virus ini, virus itu, terros nèka, terros nèka. Mangka terros sala. Ayo, kan jhubâ'. Dhâddhi intinya pertanyaan Ki Buru, tadâ' ibadah nèka èkapanas manakala niyatta bhâghus. Dhâddhi sè mapanas nèka niyatta. Niyat jhubâ' ghellâ' mapanas, Pak. Niyat jhubâ' mapanas. Dhâddhi niat ibadah ka Allah Ta'ala, jhâ' niat napa. Èbâles ta' èbâles bi' Allah, pon ghi' bângki dhâggi' nèka. Sè penting niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke? Oke? So, khawatimu suratil Baqarah. Dhinèng panèka bânnya'-bânnya' pongkasanna Suratil Baqarah. Sèttong, akhbara, ngabhârraghi pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, saongghuna Allah, dâ' saongghuna Allah, a'ta, panèka aparèng Allah, khawatima suratil Baqarah, dâ' bânnya'-bânnya' pongkasan surat Baqarah, a'ta panèka iyân buwâng. Innahu a'ta, ya bari, bânnè u'tiya, a'ta. Saongghuna Allah panèka aparèng Allah dâ' pongkas-pongkasanna surat Baqarah dâri kanzin tahtal arsy. Dâri penyimpanan. Penyimpanan apa? Penyimpanan rahmat dan ilmuna Allah, sè maksod neng di bâbâna aras. Rawahu Ahmad. Dhâddhi, surat Baqarah ghânèka pongkasanna èpatoron dâri tempat sè palèng molja, di attas langngè' pèng pètto' è bâbâna. Nomor dua, wa anna man, bân saongghuna orèng, wa anna man, atau ka annahu, mangkana fathah harus. Wa anna man, bân saongghuna orèng, qara'a sè maca man bil ayataini, kalabân dua ayat, min akhiri suratil Baqarah, dâri akhir surat Baqarah, kafatahu. Kafa, kafaya, kafau, kafat, kafata, fa'alata. Kafatahu, maka nyokobhân ayatain dâ' man. Rawahul Bukhari. Nèka dua penafsiran. Penafsiran yang pertama, Sapa-sapa orèng maca dua ayat akhir surat Baqarah, napa akhir Baqarah? Amanar Rasul. Amanar Rasul sampè' "Fansurna 'alal qaumil kafirin." Nèka dua ayat. Sapa-sapa maca nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, kafata, mangka cokop dua ghânèka. Nomor sèttong manafsirna, ay kafatahu an qiyamil lail. Makè la ta' qiyamul lail, orèng ghânèka la anyama qiyamul lail. Tafsir nomor sèttong. Nomor dua, tafsirnya kafatahu minat ta'awid. La cokop empon du'a sè aèssè nyo'on raksa dhâri pan-saponapan ancaman. Cokop nèka pon. Nèka manafsirna. Nang kènto tafsirna, wal ma'na, dhinèng artèna, kafata nyokopèn ayatain dâ' man an ghairiha, dhâri laènna ayat, an ghairiha, dhâri laènna ayat, minat ta'awidzi, dhâri bânnya'-bânnya' ayat sè mengandung pangaraksaan, sè mengandung pangaraksaan, penjagaan. Au minas syurur, otabâ dhâri kajhubâ'ân, wal afat, bân panyakèt. Dhâddhi, intinya, ta' maturan, mon maca akhir surat Baqarah dua ayat ghellâ', ngghi. Sabbhân malem, karna polè pas sampè' sabbhân malem panjhâng, nèka bân Allah Ta'ala èraksa minas syurur wal afat, dhâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân bân panyakèt. Nomor tello', baca ghânèka. Wa akhbarana, bân ngabhârraghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' kaulâ, annahu la yaqra'u bihinna, annahu dâ' saongghuna man. La yaqra'u, panèka ta' maca man, bihinna, kalabân ayatain, fi darin, neng sèttong compo', salasa layalin, neng tello' malem, fa yaqrabuha syaitan, mangka nyemma' dâ' dar syaitan, bhâsana sètan. Ca' maturan, mon tello' malem èbâca'è ka'iyâ, sètan ta' kèra nyemma'. Oke. Mungkin nyemma' dhâggi' maksa, ta' kèra bisa. Rawahu Tirmidzi. Wa amarana, bân marènta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' kita, bi ta'allumiha, kalabân ajhâr, ajhâr napa? Surat Al-Baqarah. Arujuk ka Surat Al-Baqarah. Bi ta'allumiha, kalabân ajhâr Surat Al-Baqarah. Wa ta'limiha, bân ngajhârraghi Surat Al-Baqarah. Ta'allum bân ta'lim. Ta'allum ajhâr dhibi'. Ta'lim ngajhârraghi ka orèng laèn. Wa ta'limiha, bân ngajhârraghi Surat Al-Baqarah. An-nisa'a, dâ' bânnya'-bânnya' orèng binè'. Wal abna'a, bân bânnya'-bânnya' ana'. Wa annaha, bân saongghuna Surat Al-Baqarah, salatun, panèka mangandung salat, wa Qur'anun. Napa salat? Yakni du'a. Salatun panèka mangandung du'a, wa Qur'anun bân bacaan, wa du'aun bân du'a. Suratul Baqarati wa Ali Imran. Dhinèng panèka surat Baqarah bân Al Imran. Bân Ali Imran. Qala akhbarana, ngabarraghi dâ' kaulâ pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annal Baqarata, dâ' saongghuna surat Baqarah, wa Ala Imran, bân surat Ala Imran, ta'tiyani, panèka dâteng kaduwâ'na Baqarah wa Ala Imran, neng arè kiyamat, ka'annahuma ghamamatani, ka'annahuma, adâ' kandhâ surat Baqarah bân Ala Imran, ghamamatani. Napa ghamamatani? Pandem mon asal ma'na. Oke, tako' ta' cocok. Coba oke lo, neng kamus. Ghamamatun. Ghamamatun, awan, mika, awan. Tutup mata. Napa? Napa? Pendem ki, sè cocok ki. Apaan? Awan. Apa? Hah? Awan. Awan. Ondhem. Bâdâ è jâtto ondhem. Jadi, enga' awan neng è attas ghellâ' dâteng tuhajjani. Hajja yuhajju, yuhajjani, yuhajjuna, tuhajju, tuhajjani. Tuhajjani, sè ahojjhâi ponapa wa-ma mata'ani ghellâ', an sahibihima, an sahibihima. Wa-ma mata'ani apa sè maksod? Ini Baqarah bân Ali Imran. Dâri sè andi' kaduwâ'na Baqarah bân Ali Imran. Sè ngandhi'aghi bâca ghânèka. Jadi, bi' Allah èpabentuk ondhem, sè ondhem ghellâ' nèka abhilâ dâ' orèng sè ngandhi'aghi maca Al-Baqarah bân Al-Imran. Oke. Rawahu Muslimun. Wa fi surati Al-Imran ayatun. Bân panèka neng surat Al-Imran kènè' ayat. Bân panèka neng surat Al-Imran kènè' ayat. Ayat, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwal azizul hakim." Wa hiya a'zamu syahadatin. Wa hiya dhinèng syahadah, penyaksian. Wa hiya dhinèng syahadah, syahadatun, a'zamu syahadatin, panèka lebbi agungnga panyaksèyan, fi kitabillah, neng kitab Allah. Karena Allah nyaksèyan dhibi'. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Oke. Walamma qara'aha fi yaumi Arafata fi kitabillah. Bân samponna maos Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' surat, dâ' ayat syahidallahu, dâ' ayat syahidallahu ila akhirih, neng arè Arafah, waktu wukuf neng Hijjatil Wada', qala, maka adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ana ala dzalika minasy syahidin." Dâ' dhâbu, "Wa ana ala dzalika minasy syahidin." Jadi bersama-sama ikrar asareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, annahu la ilaha illa huwa. Rawahu Ahmadu. Wa qala al-A'masyu, "Wa ana asyhadu." Dhâbuna A'masy, haddatsana, ghuru Imam Bukhari, "Wa ana," dhinèng kaulâ, "asyhadu," panèka anyaksèyan kaulâ, "bima," kalabân bhârâng, "syahida," sè anyaksèyan, "bihi," kalabân ma, "Allahu," pasèra Allah, "syahidallahu," ghânèka. "Wa astaudi'ullaha," bân nètèpaghi kaulâ dâ' Allah, "hadhihi syahadata," dâ' panèka syahadat. Jhâ' cabuttaghi, ya Allah, syahadat ka'dinto, ya Allah, dâri jiwa bân bhâdhân kaulâ, ya Allah. "Wa hiya," dhinèng syahadah, "indallah," neng ajunanna Allah, "wadi'atun," panèka tèp-tètèp. Jhâ' cabuttaghi, ya Allah. Amin. Fa su'ila an dzalika, fa su'ila, mangka ètanya'in, pasèra A'masy, an dzalika, dâri hadis hadhihi syahadah. Jadi dâri hadis ghellâ'. Faqala, mangka adhâbu A'masy, "Haddatsani Abu Wa'ilin an Abdillahi rafa'ahu," halè amarfu'aghi Abdillah dâ' hadis. Halè amarfu'aghi Abdillah hu dâ' hadis. Yuja'u, èpadâteng. Ja'a yaji'u, ji'a yuja'u. Bi'a yuba'u. Yuja'u, èpadâteng, bisahibiha, pasèra orèng sè ngahliyaghi ayat syahidallahu ghellâ'. Pasèra orèng sè ngahliyaghi ayat syahidallahu, yakni syahadat, neng arè kiyamat. Fayaqulullahu, maka adhâbu Allah, "Abdi ahida ilayya." Abdi, dhinèng tang kabulâ. Ahida panèka jhânjhi abdi, ilayya, dâ' sèngko'. Wa ana ahaqqu man wafa bil ahdi. Wafa yafi, wafaan. Wa ana, dhinèng kaulâ sèngko' Allah, ahaqqu man, panèka lebbi hakka dzat, wafa sè nekkanè man, bil ahdi, kalabân jhânjhi. Adkhilu abdi al-jannata. Adkhilu, khittab ka malaèkat. Adkhilu, amaso'aghi sampèyan kabbhi, abdi, dâ' tang kabulâ, al-jannata, dâ' sowarghâ. Amin. Ij'alna minhum. Rawahu Tabarani. Wa sanaduhu dha'ifun. Wa fi Ali Imran, bân neng surat Ali Imran ayatu, dhinèng ayat, ayatu, ya tanwinin, mudhaf ka jumlah. Ayatu dhinèng ayat, "Qulillahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasya', wa tanzi'ul mulka mimman tasya', wa tu'izzu man tasya', wa tudhillu man tasya', biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir." Iqrar, Pak. Ayat, "Qulillahumma malikal mulk." Ngoca' dhibi', "Ya Allah, malikal mulk, sè ngaratonè karaton. Sè ngaratonè karaton. Zat sè ngaratonè karaton." Ayatuhu fiha ismul azam. Panèka neng ayat dhinèng Ismullahil A'zam. Neng ayat Ali Imran kèya. Qala Tabarani. Wa ja'a, bân dâteng. Ponapa hadis, anna man qara'aha, saongghuna orèng sè maca man, ha, dâ' ayat, dâ' Al Imran, ya, dâ' Al Imran, wa qala, bân ngoca' man ba'da samarèna maca ayat, ngoca', "Rahmanad dunya wal akhirah, wa rahimahuma, tu'ti minha ma tasya'u, wa tamna'u minha ma tasya'u, minha." Apa? Wa tamna'u minha, minhuma, minhuma, bhender, bhender. Tu'ti minhuma. Ghânèka sè sala, ghi. Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma, tu'ti minhuma ma tasya' wa tamna'u minhuma ma tasya'. Minhuma. Tu'ti minhuma. Korang tu'ti minhuma ma tasya'. Wa tamna'u minhuma ma tasya'. Iqdi anni daini. Iqdi anni daini. Itu bânnya' otang ini. Bânnya' otang. Nah, berarti tadi. Korang mèma, apa? Tu'ti minhuma, oke. Tu'ti minhuma ma tasya', sè aparèng ajunan minhuma dâri ad-dunya wal akhirah, rahmanad dunya wal akhirah. Wa tamna'u, bân nyegghâ ajunan dâri rahmanad dunya wal akhirah, ma dâ' bhârâng tasya' sè kasokan ajunan, iqdi, nyaorana ajunan, nyerra'ana ajunan dâri kaulâ, daini, daini, dâ' otang kaulâ. Daini, fathah dâlâ. Mon kasra aghâma. Santrè bhungo pas lè bâca kasra dini dâ' aghâma kaulâ. Daini. Yaqulu, dhâbu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Falau kana alaika mil'ul ardi dzahaban adda anka." Maka jhâ' sakènga bâdâ alaika panèka attas sampèyan mil'ul ardi, ponapa sapossa'an bhumè, dzahaban, otang emmas. Dzahaban, otang emmas. Dzahaban, otang emmas, tamyiz. Andi' otang emmas sapossa'an bhumè. Adda anka. Mangka majâr Allah anka dâri sampèyan. Mangka majâr Allah, nekka Allah, nyaorè Allah anka dâri sampèyan. Rawahu Tabarani. Ta' osa mata kamu sampèyan. Pinter. Keburu ketemu, kalau boleh jawabnya, makanya otang. Nèka la baca, Pak. Dâri maca dan maca. Maca surat Al Imran ghâllu. Marè ghânèka, Pak, maca nèka. Rahmanad dunya, atau Rahmanad dunya wal akhirah, wa rahimahuma, tu'ti minhuma ma tasya', wa tamna'u minhuma ma tasya'. Iqdi anni daini. Saorè, insyaallah. Kita sambil usaha, dia tembok. Ya. Jadi, usaha nyarè sabâb. Karena Allah Ta'ala aparèng dâ' sèttong kabulâ lèbât sabâb. Nèka adatullah nèka yu'ti abdahu syai'an bis sabab. Termasuk men-namen nèka lèbât sabâb. Apa sabâb aèng? Mon lèmon namen ala asa kan tombu. Sanajjân Allah Ta'ala kobâsa. Ya Allah Ta'ala lèbât sabâb. Pon. Khususiyatu ayati fa in tawallaw. Ini panèka kaistimewaanna ayat fa in tawallaw. Faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bâdâ sè adhâbuwâghi dâri adâ', laqad ja'akum. Bâdâ sè adhâbuwâghi cokop hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bâdâ sè adhâbuwâghi dâri ayat fa in tawallaw faqul. Pèttong kalè ghânèka. Ngghi. Sapa orèng maca ghânèka, tiap kaulâ malem, pèttong kalè, maka ta' nemmo ruwet. Ta' nemmo ruwet. Maka nemmo ruwet, bâdâ jhâlân kalowar. Coma kadhâng abâ' sakalèan maca pèttong mènggu, la ta' maca sanèka. Mon ghi' bhuru ngajhi malolo, dhâggi' bân lagghu' la maca, coma nèka kalowar. Mungkin ghi' bhuru ngajhi tok sè maca. Cè' malarat istiqomah ghânèka. Cè' malarat. Nèka, "Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Faman, maka sapa orèng, qala sè maca man hina yusbihu, nalèkana ghulâ man. Wa hina yumsi, bân nalèkana malem man. Adhâbu ngoca', "Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Bârâmpa bânnya'na? Sab'a marrat, pèttong kalè. Kafahullahu, maka nyokobhi dâ' man Allahu, pasèra Allah. Allah nyokobhi ma dâ' bhârâng, ahammahu minad dunya. Sè marlowaghi ma dâ' man, sè marlowaghi man hu dâ' ma. Kafahu, maka nyokobhi dâ' man pasèra Allah ma dâ' bhârâng ahamma sè marlowaghi, sè pentèngngaghi. Sè pentèngngaghi pasèra man hu dâ' ma. Minad dunya, nyatana ma dâri dhunnya bân akhèrat. Ècokobhi bân Allah Ta'ala dhunnya akhèrat. Kèla cokop nèka saos. Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Marè maos ghellâ'. Marè. Kaulâ maos ghellâ' kaulâ. Oh, jhungko potè. Jhungko potè, jhungko potè. Cè' la potè ongghu. Potè, Ustaz. Berarti mulai dari laqad ja'akum. Seperti ini. Lagi, dia kan mator kaulâ. Bâdâ riwayat sè mulai dari laqad ja'akum. Bâdâ riwayat sè mulai dari fa in tawallaw. Bâdâ riwayat sè mulai dari hasbiyallah. Pèlè bi' sampèyan. Cuma sè jelas, ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil ma'na, jhâ' rèng-arèng. Tambâna bangunan kalimat nèka anuduhaghi dâ' ma'na sè terkandung neng è dalamnya. Tentunya bilâ bânnya'an kalimatta, bânnya'an kan, bânnya'an faèdah. Èngghi mon rokabhuru la cokop. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ngghi. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Kertèkaghi ma'na. Malè nyerrep, ngghi. Makè ojhân mon ta' nyerrep, kan ta' faèdah. Ojhân soarè, ta' nyerrep ka tana, lettes. Dâlem rèya. Apa itu, manten? Lha padâ ghânèka wiridan. Padâ. Bâdâ wiridan sè afaèdah, bâdâ wiridan makè lè bâca sèbu, ghi' korang faèdah. Arapa ta' nyerrep? War-luwar tok lèkona. Jhâ' sè ngèlèm dhu kalèlem ta' sè, sapa naè. Oke, ghânèka. Mangkana terro faèdah, sèttong niat karena Allah jelas, nomor dua, ngen-angen ma'nana sambung ka atè. Tembus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasbi, dhinèng sè nyokobhi dâ' kaulâ, Allahu, panèka Allah. Artèna sè oca' nèka, abâ' la ta' nyadhârraghi sapa bhâi. Ta' nyadhârraghi polana sè andi' Gusti Jenderal, ta' nyadhârraghi polana sè andi' Mbah Panglima ten, ta' nyadhârraghi polana sè andi' menjadi presiden ten, ta' nyadhârraghi polana sè ghustèna soghi ten. Hasbiyallah. Dhâddhi artèna kan nèka pahala jâ ghânjhâr, napa bisa tangghung? Èssèna nèka Masèttong ka Allah. Èssèna fokus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, kan bhâi tangghung bân Allah Ta'ala sadhâjâ. Hasbi, dhinèng sè nyokobhi dâ' kaulâ panèka Allah. Bânnè pasèra-pasèra. Mangkana Nabi Ibrahim bâkto èontallaghi ka apoy, du'ana nèka. Bâdâ koncong ghundhâl ampon. Èontallaghi ka apoy sè agruwâng, la èodhi'in bân-bârâmpan arè. Dhisa kaju sadhisa èpapolong kabbhi. Èontallaghi ka apoy bârâs ghundhâl, èdâtengngè malaèkat Jibril. Parlo kaulâ malaèkat anu Nabi Ibrahim, mon ka sampèyan kaulâ ta' parlo. Mon ka Allah èngghi. Amma ilaika fala, wa amma ilallahi fana'am. Padhâbu, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Pas èontallaghi. Adâ'. Bâkto èontallaghi, Allah la adhâbu, "Qulna ya naru kuni bardan." Ngoca' sèngko' Allah, "Kuni bardan." He, apoy, cellep, kakè cellep. Pagghun ghârobhong sè cellep apoy. Paham? Akibatna apa? Akibatna nèka, "Hasbiyallah." Kèng mantep hasbiyallah nèka, bânnè karo ghânèka. Bânnè karo ghânèka, Pak. Hasbiyallah. Sampè'-sampè' dâteng Jibril ta' poron. Fokus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' dâteng Jibril langsung. "Pak Zubair, parlo ka kaulâ." "Adhu, èngghi, malaèkat Jibril, mon ta' tolong sampèyan, kaulâ nèka adâ' matè, malaèkat." Èngghi, kan? Nah, Nabi Ibrahim, enten kaulâ kalèna Allah Ta'ala, termasuk sampèyan. Mending malaèkat Jibril kaulâ ta' parlo. Bhâkal sampèyan dâteng malaèkat Jibril, ta' parlo kaulâ ka sampèyan. Parlo ka Allah bhâi. Lah, nèka sè bisa ngakini nèka sè bisa lepas dari makhluk total, nah, Nabi Ibrahim nèka. Oke? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hasbi, dhinèng sè nyokobhi kaulâ panèka Allah, la ilaha illa huwa, tadâ' pangèran angèng huwa Allah. Alaihi, dâ' Allah malolo. Atas ka Allah malolo. Nèka alaihi nèka jar majrur, èpakaadâ' dâri fi'ila. Yâ, rèng ngajhi balaghah. Taqdimul jari wal majruri yufidut takhsis. Maka adâ' jar majrur atas amilla nèka faèdah takhsis. Alaihi tawakkaltu. Atas Allah malolo tawakkaltu, pasra. Ta' pasra ka sèra-sèra polè. Coma ghun ka Allah tok. Nèka ma'nana. Wa huwa, dhinèng Allah, Rabbul Arsyil Azim. Panèka Pangèranna Arsy sè agung. Ya. Faman, mangka sapa orèng, qala sè ngoca' man, hina yusbihu, nalèkana manjheng sobbhu man, bân nalèkana manjheng sorè man, dâ' du'a atau kalimat hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa Rabbul Arsyil Azim, korang alaihin. Itu baca, itu. Korang alaihin, sembuh. Nang sebab dia. Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim, sab'a marrat, pèttong kalè. Macana pèttong kan? Kafahullahu, maka nyokobhi dâ' man pasèra Allah, ma dâ' bhârâng, ahamma. Sè mentingngaghi, sè marlowaghi, ponapa man dâ' ma, minad dunya, dâri urusan dhunnya bân akhèrat, wa huwa Abu Daud, wa Ibnu Sunni, wa Ibnu Sunni. Qala ayatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dhinèng ayat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Qala an-nabiyyu, panèka dhâbu Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyâ panèka dhinèng ayat subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, da'watu Dzinnun, panèka du'ana Nabi Yunus. Dzinnun nèka Nabi Yunus. Dzinnun nèka lakona Nabi Yunus. Da'watu Dzinnun panèka du'ana Nabi Yunus. Idh huwa, è bâktona dhinèng Nabi Yunus. Fi batnil hut, panèka neng tabung jhuko'. Sè kaduwâ nèka. Adâ' polè du'ana Nabi Yunus. È bâkto èontallaghi bân tokang parao bân pandhikana, langsung èsoltok jhuko'. Pas neng tamoy jhuko', 3 arè, 3 malem. Sè èbâca nèka karowan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ta' ambu-ambu maca nèka. Mangkana bân Allah sè abiri nèka du'a mustajab, ollè 3 arè pas jhuko' bân Allah èpakapèngghir, pas soro ota'aghi. Neng pèngghir sèrèng. Tèsor toktor. Maka ca'na motong ayat, "Falaula annahu kana minal musabbihin, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Maka jhâ' sakènga Yunus nèka ta' maca tasbih nganti buru kassa', Nabi Yunus èokom sampè' kiamat neng tamoy jhuko'. Pas bârâmpa èbu taon, kaè. Dhâddhi akibat tasbih ka Allah Ta'ala, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu," 3 arè karo 3 malem, apa tello? Napa artèna? Ikhtiar di manusia nèka penting. Itu intinya begitu. Ikhtiar batin dari hamba Allah Ta'ala nèka sangat-sangat penting. Ya. Nomor dua, wa du'a'u yarfa'ul bala. Du'a nèka bisa ngèlangaghi bala bân bala. Bân saterrossa kabbhi. Artinya, nomor tello', du'a nèka penting. Penting du'a. Dzikir nèka penting, bisa alepas abâ' dhâri malapetaka. Dhâddhi abâ' nèka jhâ' aturan kodhu ikhtiar batin kalabân amal sholeh bân du'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Nah, penjelasan dari kitab Az-Zawaid, juz 7, halaman 43. Undur Majma' Az-Zawaid, juz 7, halaman 43. Tuwagi. Ayatu wa qulil hamdu. Pon, nèka. Nah, nèka. Ayat pon, pon, nèka, pon. Setengah 10. Nyangka, ya? Nah. Napa jhâ' Tuhan itu bisa coba di du'a, teguh sakèlan. Teguh sakèlan. Teguh sakèlan. Napa, ya? Mon ca'na kaulâ bânnè karo teguh sakèlan, mon nyamallaghi. Mungkin seduh, Pak. Ta' ngèdhing kaulâ kaya'na. Mon teguh sakèlan, torè bâdâ lebbi kaulâ sampèyan. Kaulâ andi' teguh sakèlan. Nyambung anu, polè, Kyai. Hasbiyallah, gitu, gitu. Cè' lerressa ka'dinto. Kematian kaulâ. Apa, Pak? Maaf, saporana. Ka'dinto molaè dhân kaulâ la setahun PDA lambâ'. Kowe pesen. Kowe cecong, ya. Jadi ada ka'dinto, ya. Laqad ja'akum rasulun. Itu kan juga unik, kan. Cuma ning sèttong, maksiat itu kan banyak. Cuma sèttong sè pesen, ka'dinto. Ada malaikat dâteng, pas nyabut orèng sè matè. Todus, ya kan, itu tambahan. Selama ini bâdâ nokil dari ka'dimma, dari sepo, kan. Jadi itu, ini kan bâdâ tambahan kan, boleh tambah mantep, ya. Ini kafatahu ma ahammahu. Ma ahammahu ini keseluruhnya, mau teguh sakèlan, teguh serempet, teguh semeter, teguh sekilo. Bânnè kalabân sakèlan, 7 kèlan, 8 kèlan, 10 kèlan, ngèrèng bânnè apa. Dhâri ada dhâbu, "Kafahu ma ahammahu minad dunya wal akhirah." Maka Allah nyokobhi bhârâng sè èkaparlo dhâri urusan dhunnya bân akhèrat. Tapè ghânto sementara bi' orèng ghun èmaknaè rejhekkè. Enten, betul, cuma. Keseluruhan. Ma ahammahu. Ma ahammahu. Kaparloanna sampèyan. Dhâri urusan dhunnya bân urusan akhèrat. Termasuk bâkto sakarat maot. Ngghi. Bâkto sakarat maot. Èjâwâb, ya. Termasuk dhâri ancaman moso. Termasuk dhâri ancaman tokang sèhèr. La bâca ka'dinto. Coma pas istiqomah, tako'-tako' teppan ta' maca nèka, bah, èsèlèp. Èngghi. Kadhâng-kadhâng orèng maca jhâ' terros maca. Pas 3 arè kadhâng ta' maca. Lha ghini, maca ghini kèsèlè. Ta' istiqomah. Padahal kan satpam. Satpam biyasana bân arè ajâgâ. Bân arè Minggu ta' ajâgâ. Arè Minggu ta' ajâgâ, nèka maso'. Malèng maso', rampok maso'. Ngghi. Istiqomah. Amin, amin. Betul enggak, ya? Bâdâ keterangan sè adâ', kita Apa, apa? Du'aèpon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè dâlem duka, Nabi Yunus. Yunus, èmaos 40 kalè bâkto subuh sebelum. Oh, samarèna apa jhâ' sonnat? Iya. Samarèna apa jhâ' sonnat, 40 kalè. 40 kalè. Èkawaris matè Islam bân kuat iman. Kènto jhughân, ya. Sè bânnè kènto. Bâdâ keterangan. Kuat. Èngghi manabi maos du'a kènto 40 kalè saamponna sholat sunnah. Sholat sunnah subuh. Subuh. Oke. Èkawaris kuat iman. Bân husnul khotimah. Husnul khotimah. Baca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Oke. 40 kalè. Ya, sunnat ghâllu. Oke. Mangkana imam jhâ' langsung aqamat, langsung bacaan sè parlo, Mbak. Termasuk nomor dua, tasbih. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah azim. Astagfirullah. Berapa? 100 kalè. Tuh, èkawaris bâdâ tèmbhâng amal soleh, langsung nyelonong ka sowarghâ. Nomor dua, èkawaris ghâmpang rejhekkè. Tuh, pas rammè. Pasar rammè. Amin. Kènè mènnya'. Ngutang è saorèng. Nanti otang. Mon tapi otang, bisa maotang ka orèng. Jhâ' bârâ' mon bârâ' ngotang bârâ'. Jhâ' ngala' budhu. Ribet. Penting orèng itu dapat dipertanggungjawabkan, bârâ'. Kalau bâdâ keterangan, maotang nèka lebih bagus daripada sedekah. Al-iqrad khairun minas sadaqah. Maotang nèka lebih bagus daripada sedekah. Aparèng, ta' sokon aparèng, ya. Nèka sokon aparèng, kalau bâdâ rejhekkè, apa nampè? Tanah. Kalah bisa, mon tandhâ, kalah. Nèka ada rejhekkè tambahan. Ya. Biasa. Maotang, maotang. Kita, kalau maotang berapa kali? Oh, ya, Min. Amin, teh. Tapè mon orèng ghânèka la biyasa mabudhu, ta' mènta kèng, padâ mon mènta kèng. Sampèyan, ya, man. Anèka la biyasa mabudhu, sampèyan. Tadâ' akal. Aotang 1 juta, biyasa mon 1.200.000. Pakun riba, itu kan ta' mènta. Pakun riba. Nyamana ta'awwada ziyadah. La biyasa mènta tamba. Coma kaulâ ta' kabâlâ mènta ta' anu-anu. Kita ya, kan. Langganan. Mungkin bâdâ orèng otang ka Pak Syukur 1 juta, kaparotangan ka Pak Nyapa tambâ 100. Untung pun napa Syukur kan kalah. Apa beda? Ketarik. Kotak zakat. Oke. Kotak zakat bân ta' biyasa sampèyan ngala' tambâ. Luar biasa. Lah, tergantung orèng sè aotang ghânèka la mabudhu. Maka dia punya aki, ya, lah, Pak. Nah, ini koperasi. Jadi perjanjiannya koperasi. Ya kan? Tentang keterangan anu. Abdillah mengabdi kepada Allah. Mengabdi kepada Allah. Sè ghellâ' kan. Mana? Manabi orèng umumnya di masyarakat kita sè kadhâng parkara sello' èkerrès. Panèka manabi sello' èkot pas ta' paju pasang. Dâddhi ta' paju kan itu. Itu nanti. Kerja Pangèran ka sello'. Kerja Pangèran ka sello'. Mon apa Pangèran ka sello', mon sè èkot. Mon sampèyan andi' menganggep jhâ' sello' nèka bisa abri rejhekkè. sè Allah bisa masalamet, Allah bisa mategghu'. Bânnè Allah sè mategghu', bânnè Allah sè masalamet, murtad. Mon pon terros sakadar, kok mè' asellan. Itu terros sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nomor dua, pola-pola Allah nyabâ' rahasiana sello rèya. Pola-pola Allah nyabâ' kakowadhân nang sello rèya. Rahasia, rahasia. Inna lillahi sirran wa sirruhu fi khalqihi. Sampun nèka andi' sir, sir Allah nèka sabâ' nang makhluk. Dhâddhi pagghun ka Allah. Ta' ka sello, sello nèka nomor 27, bisa nomor 53. Oke kan? Pangghâlângakan, sampèyan nèka kan kenyang, saya semua kenyang. Nasè' semua kenyang pun murtad. Semua kenyang, kan? Jadi ya sampai, kenapa ya, mana barang-barang yang kita miliki itu dianggap punya pengaruh dengan sendirinya. Tidak boleh. Tapi kalau punya pengaruh karena diberikan Allah pengaruh itu, tidak apa-apa. Todi' bisa matogel. Sapa sè aberri' pengaruh? Allah sè bisa matogel. Jadi todi'. Tapi sè bisa matogel nèka kan Allah punya sir dan hasil kekuatan untuk matogel. Nah, jhâ' sampè' andi' sangkaan, sangkaan makhluk nèka bisa punya pengaruh dengan sendirinya, bukan dengan Allah. Itu loh. Oke. Nabi bân mobil ta' tutu. Ta' tutu. Ta' tutu. Isna hubungan jenengan lebih deh. Sekarang ini, ya. Aku tidak dulu selingkuh, gitu. Tahu, ya. Kita apa dulu? Pun pada. Jadi, mungkin yang kafir ini kan oleh itu. Jadi, orang kafir bukan harbi. Mon harbi ta' masalah. Mon harbi nèka yahillu damuhu wa maluhu. Halal dhunnyana bân dârâna. Cuma bâdâ aturanna jhughân. Di Indonesia tidak ada harbi. Mungkin sè bâdâ dhimmi, muahad, musta'man. Ada di Indonesia. Ketiga-tiganya tidak boleh kita ganggu. Baik jiwanya, hartanya, darahnya, tidak boleh. Ya, tidak boleh. Hartanya juga tak boleh. Bagaimana hadis? Berhadis, "Man qatala dhimmiyan fa ana khasmuhu." Kata Nabi. Sapa orèng-orèng matè'è kafir dhimmi, engko' mosona. Hadis itu. "Man qatala dhimmiyan fa ana khasmuhu." Karena lebih cuma Nabi nang Madinah, bila orang sudah masuk dhimmi, sudah aman. Aman. Tak boleh ganggu. Darahnya aman, hartanya aman, istrinya aman, tak boleh ganggu. Tapi begitu orang kafir dhimmi sè bâdâ Madinah nèka berontak, naqdul ahdi, merusak perjanjian, saat itulah mereka diperangi. Pada waktu itu, sampai-sampai tidak ada orang Yahudi yang tersisa di Madinah. Semuanya banyak yang dibunuh, yang kemudian juga banyak yang diusir, dikeluarkan dari Madinah. Karena sudah menjadi Dhimmi itu adalah orang kafir yang masuk tunduk dalam aturan Islam dan aturan negara yang tidak boleh diganggu-ganggu. Kalau harbi orang yang mengganggu Islam, Islam, musuh ke Islam, ya. Harbi itu. Cuma memang manusia, walaupun ada kafir harbi, tetap di bawah undang-undang. Tidak boleh kita atas sendiri, harus lewat pemerintah. Karena apa? Karena yang namanya orang kafir atau non-muslim itu dilindungi undang-undang. Dilindungi undang-undang.